Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. Mayap a yabak kekayu pu. Bakanta bebe tamung matampang ganap kareting banal a misteryo, sisian tala pa ring kasalanan tamu, anyaran pa mu lulus na at kapatawaran ning Apung Ginu. Ikang pastul ding kekang memalen, Ginu, pakalulu. Ikang mituturu kekami king ing pamamatawad at aliwa ing sama, ing dapat miral karing pusu mi, Kristo, pakalulu. Ikang matulang papakit king alang kupas a lugud mu, Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kapamilatan ding regalung babie mu kekami keti king yatu, mirakayanan ke sa king bie mu. Antabenan mu ke sana king sablang daraptan mi, ban miras kami king sala ning kayarian mu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magali kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Miqueas. Ginu, ipakit mu ing ika pin ing pastul ding kekang memalen. Agyang manuknangan lang dili-dili ra king libutad ning kagubatan, atin pa namang gabun a mataba a makapadurut karela. Paintulutan mu lang munta at makapangan king malabung nang pastulan ning Bashan at Gilead. Antimo ing king milabas a panaun. Gawa kang milagru para kekami, O Ginu, antimo ing depat mu kanitang leko mu kami ibat Ehipto. Ala nang Dios a anti keka, O Ginu. Patawaran mu la ring kasalanan da ring kekang memalen a mitagan. E manatili kabang kaba ing mua mu, nune matula mung papakit kekami ing alang kupas a lugud. Maging mapaglunus kang pasibayu kekami. Damusakan mo ring kasalanan mi, at iyugse mu la king kalalalalaman na ning dagat. Ipakit mu ing katapatan mu, at ing ala mung kupas a lugud karing kekang memalen, ding lahi nang Abraham at Jacob. Antimo ing pengaku mu kanitang minunang panaun karing makatua mi. Ing amanu ning Ginu. Mapamakalulu ya at malam ing Ginu. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, mabilug kung pangatau, purian meng lagyu nang banal, o kaladua ku, ing Ginu keka yang purian, sablang keka na pepanabang, e mu sa kakalingwan. Ing sabla kung kasalanan keyang pepatawaran, at pakayapan nang sabla kung kapanamdaman. King kamatayan kakabus na ku, ing lugud na't lunus babie na kanaku. Mapamakalulu ya at malam ing Ginu. E ya tatanam mua kenu man, o mua mo sanang alang kapupusan, e na katamu papatulan king depat tamung kasalanan, o ablasan ing dapat a e ustu at ing kamalian. Mapamakalulu ya at malam ing Ginu. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan ya ing lugud na karetang ating takut king Ginu. Nung makananu yang marayu ing aslagan king albugan, Makanyan la karayu king Ginu ding kasalanan tamu. Pamakalulu ya at malam ing Ginu. Ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus. Sumisi kayu at magbalik lub kaku king mabilug yung pusu, uling maganaka ku at mitmu king lunus. Ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. King panaun a ita, linapit la kang Jesus ding dakal a talapanyingilbis at makasalanan ban makiramdam. Mibubulungan la ring Pariseo at ding talaturu ning kautusan. Ngara, "Makisalamuha ya ing taung iti at makisulu karing makasalanan." Nya sinabi neng Jesus karela iting talimhaga. Nganang Jesus, "Ating metung a taung ating aduang anak a lalaki. Ngana ning bunsu, 'Tatang, ibie mu na kanaku ing mana ku.' Pinitnan na ning tata ing bandi na karing aduang anak. Kaybat ning mapilan a aldo, pisali na ning bunsu ing mana na at minta ya king marayung bansa. Daralan na la ring sablang ayabli na. Karin na la ginastus ding pera na king e ustung pamibie-bie. Inyang agastus na la ngan ding pera na, mika maragul a danup king bansang ita. At melipit ya yang e mu nanu. Inya mekipag-obra ya king metung a taung mabandi king bansang ita. Pepapunta ne niti king baryu ban manese babi. Buri nang pakabsian ing sarili na agyang karing bungang tanaman a kakanan da ring babi. Dapot alang minie kaya. Inyang apisip-isip na ing kabilyan na, nganang mekabalak, "Karakal na ipus tatang ku at sawa-sawa lang pamangan. Kabang aku mamamate kung danup keti. Magbalik ku kang tatang ku at sabian ku, 'Tatang, mikasala ku king Dios at keka. E na ku karapat-dapat mayaus pang anak mu. Ibilang mu na ku mung metung karing ipus mu.'" Nya tinalakad ya at migbalik kang tatang na. Marayu ya pa, ikit na ning tata na at tutu yang melunus. Inya memulai yang sinalubung kaya. Kinaul ne at penuma. Ngana ning anak, "Tatang, mikasala ku king Dios at keka. E na ku karapat-dapat mayaus pang anak mu." Dapot sinabi na ning tata karing ipus na, "Mamalagwa kayu, dala ye keni ing masanting diling imalan at ipasulud ye kaya. Pasuluran ye ing singsing at sandalyas. Kuanan ye ing pataban a biserung baka at paten ye, mangan tamu at magsaya. Uling ing anak kung iti mete ne dapot sinubli yang mebie. Mebating ya dapot meyakit yang pasibayu." At megumpisa lang migsaya. Atyu kanita king marangle ing anak a pangane. Inyang pauli ya at malapit na king bale, mekaramdam yang tigtigan at erakan. Inaus ne ing metung karing ipus at kitnan ne, "Nanu ing malilyari keti?" Pekibat na ning ipus, "Dinatang ya pu ing kapatad yu. Pepapate neng tatang yu ing biserung bakang pataban. Uling ing kapatad yu mibalik yang mabie at alang sakit." Mimua ya ing pangane at e bisang lungub. Inya linwal ya ing tata at inaru ne. Dapot sinabi na, "Seiwan da kayu kilub ding dakal a banua, at kapilan man e ra kayu pepasukan a lub. Agyang misan mu, e ku dininan biserung kambing, ban pagtawan ku la ring kanakung kakaluguran. Ngeni mung dinatang ing anak yung yan, a minyira king kekayung pibandian karing babaing magtinda king katawan da, pepapate ye pa ing biserung bakang pataban." Ngana ning tata, "Anak ku, kapilan man kayabe ra ka, at keka ing sablang bandi ku. Sukat tamung magsaya at tumula, uling ining kapatad mu mete ne, makanyan man sinubli yang mebie, mebating ya, at meyakit ya. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Magastos po ba kayo o matipid? Magastos o kaya naman, iniisip-isip muna kung paano mas maayos gagastusin ang pera nyo. Na kailangan kasi ma-maximize sa hirap ng buhay ngayon. Kung ganun ka na lang gagastos, baka walang matira. At yung mga mahalagang bagay ay yun ang di mo mabili, no? Sa panahon pong ito na mahirap ang buhay, dapat maging wise spender tayo, no? Pero sa ating ebanghelyo ngayon, tinuturuan tayong maging magastos. Kailangan maging magastos tayo. Pero hindi yung gastos na ginawa nitong bunso rito na nakuha ang kanyang mana at nilustay sa walang kwentang bagay yung kanyang namana. No? Sabi nga ng panganay, nilustay niya sa mga babaeng itinitinda, ibinebenta ang kanyang sarili. No? Hindi ito yung ibig ko pong sabihin na maging magastos tayo, kundi yung maging magastos tayo tulad nitong tatay dito sa ating ebanghelyo. Saan siya naging magastos? Naging magastos sa pagbibigay ng kapatawaran. Naging bulagsak sa pagpapatawad. Naging burara sa pagtanggap sa nagkasala. At yan nga po yung tinuturo sa atin ng Kwaresma. Maging bulagsak tayo lahat, maging burara sa pagpapatawad. No? Dito po sa ating ebanghelyo, itong tatay, hindi pa man humingi ng tawad yung anak niya, siya pa yung unang tumakbo para yakapin ang kanyang anak. Na hindi pa niya narinig ang salitang pagsisisi sa kanyang anak, tinanggap na niya at pinatawad. Napakabulagsak, napakaburara, no? Pero yun nga po yung mensahe sa atin ngayon. Ika nga, sana all, no? Tayong lahat, ganong kaburara sa pagpapatawad. Walang pakundangan sa paggastos ng pagbibigay ng kapatawaran sa lahat ng nagkasala sa atin. At huwag tayong mag-alala, no? Kasi pag ganon na tayo'y burara sa pagpapatawad, asahan natin maging burara din ang Diyos. Pag tayo naman ang nagkasala at humingi ng tawad, siyang maging burara sa pagpapatawad sa atin. Ito pong tatay dito, siyempre hindi naman talaga larawan ng isang tatay o ama sa tahanan. Siya'y larawan ng Ama nating nasa langit, na siya ang tunay na burara at bulagsak, magastos sa pagpapatawad. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa painting mga kahilingan, tayong lahat na inaakay ng ating pagbasa ngayon ng ating ebanghelyo, na maging burara tayong lahat sa usaping pagpapatawad. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginu, pagkaluban mu kami, ikeng magbalik keka. Para karing sablang tau, makapiisip-isip la sana at magbalik king Ibpa, ipanalangin ta king Ginu. Para karing pamuntuk ding sablang balitang ning lipunan, kapilan man sa e ro kokondenahan ding bulagsak, nune saupan dong maglarin karing karelang bie, ipanalangin ta king Ginu. Para karing makakulung karing kasalanan, pauli ring karelang kasalanan, akilala ra sana ing karelang kabalatungan, at magtantu lang magbayung bie, ipanalangin ta king Ginu. Para kekatang ngan, yarap tala sana ring kekatang bie, parayu king kekatang sarili, at papunta king Ibpa at kang Jesus, ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa ming atsu banua, parati mu keng panayan magbalik keka. Ing bangketi, anung nu mu ke pakanan king katawan at daya ning kekang Anak. Alilan no sana ring mangasias ming pusu, karing sisisi at malugud a pusu. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. All that we have and all that we offer comes from our heart, both frightened and free. Take what we bring now and give what we need. All that in His name. Some would rely on their power, others would trust in their gold. Some have only their Savior, whose faithfulness never grows old. All that we have and all that we offer comes from our heart, both frightened and free. Take what we bring now and give what we need. All that in His name. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. O Ibpa ming miglalang, deting ain a dela mi arapan mu, saupan da ke sanang misakwil karing sablang bage makapinsala kekami, at tairan da kami karing kalam mung panibatan ning grasya. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Iting maula nang panaun ning grasya, ing regalu mu king kekang pamilya, ban makapagbayu ke pilubluban. Dirinan mu keng sikanan ban padalisayan ding kekaming pusu, ban asupil ding kekaming hilig, at kapamilatan na niti malaya kaming makasuyu keka. Tuturu mu keng mibie-bie kaniting lilipas a yatu, kabang ding pusu mi makayatna la king e mapupus a yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang aming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. King lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Ginu, king kekang kusang pamanyubling mie, kinabus mu kami. Ikang talapagligtas, ikang talapagligtas, ikang talapagligtas ning yatu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at maninang subling mie, lalung-lalu na di Norma, Erlinda, Eduardo, at Elisa, at ding ala pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanilingan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, pamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing, e ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. Kakapatad ta ngan pu, masyang ing pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, awan mu kami. Ning malugud at maganakang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamu makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yakas me ing amanu mu, kumayap na ku. Father, I have sinned. Help me find the way. Remember not my sin. Just let me hear you say, I forgive you, I love you, you are mine, take my hand, go in peace, sin no more, beloved one. Father, I have turned my back and walked away, depended on my strong and knowing that you say, I forgive you, I love you, you are mine, take my hand, go in peace, sin no more, beloved one. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ipagkalub me kekami ing Espiritu ning lugud, at tairan mu kami ban makapakirake king kekang bie. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. O meta na ngeni, luguran taya ing Dios at ing kekatamung kaparang tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat at mayap a oras kekayu ngan pu.